Ҫитес ҫулсенче Чӑваш Енри чылай культура ҫуртне юсаса ҫӗнетмелле. Ку тӗллевпе федераци тата республика хыснисенчен нихҫанхинчен ытла укҫа уйӑрнӑ. «Единая Россия» парти пуҫарнӑ проект Чӑваш Республикинче мӗнле пурнӑҫланса пыни ҫинчен тӗплӗнрех Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловкӑра пурӑнакансем иртнӗ ҫулччен уявсене ҫак юхӑннӑ клубра ирттернӗ. Ҫӗрсе тайӑлнӑ ҫуртра нимле ҫӑмӑллӑх та пулман, хӗлле ӑна кӑмака хутса ӑшӑтнӑ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ялта ҫӗнӗ культура ҫурчӗ туса лартнӑ. Культура ҫурчӗсене юсамалли патшалӑх проекчӗпе килӗшӳллӗн пирӗн республикӑна кӑҫал федераци хыснинчен 33 миллион та 800 пин тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ку укҫапа тӗрлӗ районти 50 яхӑн клуба юсама шутланӑ. Вӗсене халӗ уҫӑ конкурсра палӑртаҫҫӗ. Михайловкӑри ҫӗнӗ культура ҫурчӗ ял халӑхӗшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кунта библиотека вырнаҫнӑ, юрӑ-ташӑ тата алӑ ӑстисен ушкӑнӗсене йӗркеленӗ. Аваллӑха халалланӑ кӗтес те пур. Юмахри пек пурӑнатпӑр. Ӑшӑ, ҫутӑ, таса. Халӑххисем пирӗн пата халь питӗ нумайӑн килме пуҫларӗҫ. Кунта кашни кун пекех пирӗн ҫакӑнта ӗнтӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Яланах кунта пирӗн ачасем килеҫҫӗ, тата ҫамрӑккисем килеҫҫӗ, ваттисем те питӗ-питӗ хаваспа пирӗн пата ҫӳреҫҫӗ. Чӑнах та залсем яланах тулли халӑхпа. Халӑх килсен вара чӑнах та клуб ӗҫлет темелле. Эпир савӑнатпӑр ҫавӑншӑн. Сцена ҫинче ялти артистсем спектакльсем лартаҫҫӗ, кашни кунах репетицине пухӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗрен хӗмленекен культура вучахӗпе паллашнӑ май Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова Михайловкӑсене клуба тӗрлӗ хатӗрпе пуянлатма 400 пин тенкӗлӗх сертификат парнелерӗ. Ҫакӑн евӗр пулӑшӑва ҫывӑх вӑхӑтра республикӑри тепӗр 24 ялти клуб тивӗҫӗ. Вӗсенче ҫутӑпа сасӑ хатӗрӗсене, сценӑсене ҫӗнетӗҫ, пултарулӑх ушкӑнӗсем валли хитре тумтир туянӗҫ. Культура ҫурчӗсене ҫӗнетмешкӗн республика правительстви те сахал мар укҫа уйӑрать. Кун пекки нихҫан та пулман, тӗрӗссипе каласассӑн. Иртнӗ ҫул кӑна тата хушса ӗнтӗ. Вот калӑпӑр, культура ҫурчӗсене, культура ӗҫченӗсене, театрсене, концерт учрежденийӗсене тытса пынисӗр пуҫне тата хушма укҫа-тенкӗ 600 миллион таран правительство парса пире чыс турӗ. Иртнӗ ҫул эпир икӗ клуб хута ятӑмӑр. Пӗри вӑл ӗнтӗ шӑпах халь акӑ эпир Михайловкӑра, Михайловка ялӗнчи Ҫӗрпӳ районӗнче, тепри вӑл Елчӗк районӗнче пулчӗ. Кӑҫал эпир тата тепӗр ҫӗнӗ пилӗк клуб хута яратпӑр. Кӗске вӑхӑтрах ӗнтӗ тепӗр икӗ ҫул хушшинче пӗтӗмпе пирӗн вӑл ҫӗнӗ клубсем 25 пулмалла. Апла пулсассӑн ялӑн пуласлӑхӗ пур. Ял пурӑнсассӑн вара халӑх та пурӑнать. Чӑваш Енри культура ҫурчӗсене ҫӗнетмелли программӑпа килӗшӳллӗн 2020-мӗш ҫулччен мӗнпур район центрӗнчи тата ялсенчи кашни юхӑннӑ клуба юсама палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.